Na noda ulutaga ni rogo ivunau ena yakavi nikua, na kena ga eda rogoca sara tiko mai na mataka lailai. Ena siga levu sa mai vakamacalataki vei keda, au na tovolea meu na wasea tale ena yakavi nikua eso tale na veitikina lalai ka veivakauqeti kina na Kalou levu na Yalo Tabu me rawa ni vakota vakavinaka na veitukutuku eso eda sa rogoca ena mataka kei na kena na siga levu. Mo matalia mai vei Jisu. Mo matalia mai vei Jisu. Kerei meda masu. Sa vakarau vakadewataki na nomuni vosa. Keimami sa vakarorogo tu na nomuni tamata ena tepeli vakayalo oqo. Keimami vakavinavinaka ni oni kaya ni na vakamacalataki na nomuni vosa, sa na qai rarama mai. Keimami na vakavukui kina o keimami, keimami sega ni vuku. Ni vosa mai na Turaga, vakarautaka na qele vakayalo ni lomai keimami. Keimami cavuta na masu, vakavinavinakataki na nomuni vosa. Kerekere ena yaca i Jisu na Karisito, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Mai dolavi tiko na tikina na wase 17 ena yatuvosa oqo, ni oti e ono na siga. After six days. A cava na ono na siga oqo? Da sa rogoca tale ga ena siga levu na wase 16, sa tekivu me vakamacalataka na Turaga na nona na mate kei na nona na tucake tale. Mai tarogi iratou na tisaipeli, ko cei sara mada era kaya ni tamata, era kaya na tamata ni ko i au? Tou sauma vaqo, vaqo. Ia cava dou tukuna o kemudou? Sa qai vosa o Pita, kemuni na Karisito, na Turaga, na Luve ni Kalou bula. Ena vola i Maciu, me vaka eda sa rogoca na siga levu, e via na uto tiko ni nona volavola me vakatakila mai vei keda kece ga eda na qai wilika ni o Jisu ga na Mesaia, ko Jisu na Karisito, ko Jisu na Luve ni tamata, ko Jisu na Luve ni Kalou. Tekivu tu na ivola nei Maciu ena kena tukunikataki na lineage, na vanua e basika mai kina o Jisu. 16 ni wase oqo, sa tekivu me golevi iratou na nona tisaipeli. Vakalailai tale mai ki ra, sa qai vakamacalataka o koya na wase 16 tiko ga, ni sa na lako ki Jerusalemi, ena mate vei ira na qase era na cakava na ka e veivakararawataki vua, vei ira na qase ni lotu, ena mate, ena tucake tale. O Pita ga oqo, koya a kaya o koya, o kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. O koya e qai kauti Jisu vakatikitiki ena nona veinanumi, nodratou veitokani, nodratou veimositi. Sa qai kauti Jisu vakatikitiki. Ena sega ni rawa. Ena sega ni rawa ni oni na mate. Ya na veimositi vakaveitokani. Da qarauna na noda veimositi vakaveitokani. De noda loloma e vakatarabetaki tale kina e dua. Sa qai tukuna vaqo o Jisu vei Pita, lako tani ki dakuqu Setani, kakua ni ko vakatarabetaki au. O iko Pita, ko sa vakananuma ga na ka ni tamata, a sega na ka ni Kalou. Ko na veimositi ya, ko e mosita na veitokani, qai kaya kina o koya me via maroroya na bula ni Turaga. Nanuma ni dua na itukutuku e koto i kea, meda qarauna na bula ni noda veitokani kei na veika eda veiwaseitaka tiko ena noda veitokani, de dua eda veidre tale tiko ki vuravura, me vaka na ka e via cakava oqo o Pita. Ni oti gona e ono na siga oya mai basika, sa qai digitaki Pita, Jemesa kei Joni o Jisu me kauti iratou vakatikitiki ena wase e 17. Kauti iratou vakatikitiki ki na dua na ulunivanua cecere. E rua na vosa bibi au na via wasea i ke. Au na vunau tiko nikua, au na wasea tiko ga na veitikina yadudua me yacova na tikina e 9. Lako vakatikitiki, e kauti iratou vakatikitiki na Turaga. Mai na lewe levu, mai na tatamosamosa, kauti iratou vakatikitiki. Sa ka bibi Na lesoni, na ulutaga ni lesoni oqo, mo matalia mai. Kevaka o vinakata mo matalia mai e dua na cakacaka sa vakaraitaka oqo na Turaga, o keda yadudua meda lako vakatikitiki. Lako tani mai na vanua oqori, na vanua sa logologo vinaka tiko oqori. Lako tani mai kina. Takoso tiko na loma ni vanua o Mosese, qai rai ni vaqo, sa kama tu na vunikau, sa caudre tu. Qai raica o koya ni sega ni yavu. Sa qai kaya na iVola Tabu, sa lako vakatikitiki mada me raica o koya na ka e rairai duatani oya. Sa ka bibi na nona sa lako vakatikitiki, sa qai rogoca na domo ni Kalou ni sa vosa mai. Kemuni na veiwekani, meda lako vakatikitiki, da vakalevutaka vakalailai noda gauna vata kei na Kalou. Kevaka e vinakati meda yacova na ka era vakarautaka mai, na ulutaga eratou vakarautaka mai na qase ni lotu ena veilumuti ni Kalou levu na Yalo Tabu, meda matalia mai. Na matalia, na veisau taucoko, complete change, transfiguration. Ka vaqo dua na kena vakavakadewa: a complete change of form or appearance into a more beautiful and spiritual state. E dua na irairai e veisau taucoko ka sa uasivi cake. Kevaka eda na vinakata na ivavakoso lewe ni lotu ena valenilotu levu e Suva, na tikina ga e dua, meda levu na noda lako vakatikitiki ki na ulunivanua cecere. Kena ibalebale me vakatitobutaki, vakalevutaki na nomu gauna ni vakasaqara na Kalou. Lako vakatikitiki oqo na gauna ni wili Vola Tabu. Kevaka e dau 5 ga na miniti nomu wili Vola Tabu, me sa 10 na miniti. Nomu lako vakatikitiki, o iko ga vata kei na Kalou, vata kei Jisu. Kevaka e dau sega tiko ni caka na masu, me sa caka na masu. Na lako vakatikitiki oqo ki na ulunivanua cecere, me vakalevutaki na masu. Mo tamata dau masu, tamata dau wili Vola Tabu, dau vakanananu vakayalo, dau lolo, rogoca na vosa ni Kalou ka talairawarawa kina. Ya na ulunivanua cecere me toso kina na ivavakoso oqo, loma ni valenilotu levu e Suva, kevaka eda vinakata meda matalia, me laurai na veisau. Era vakararai tiko mai na veivalenilotu kece ena veiyasai Viti. Era raica tiko mai na valenilotu levu oqo, valenilotu ni Bose o Viti. Era via raica na irairai ni vavakoso i ke. E dua na ivavakoso vinaka e via buli cake na lesoni oqo, oya meda vakamataliataki, me kune na veisau dina, complete change, me talave cake na ivakatagedegede ni noda vakabauta. Na ulunivanua cecere, na ulunivanua ga na Kalou. Ta cake ki na ulunivanua sa taka mai kina na noqu ivukevuke. Mo toso yani ena vanua cecere e tiko kina na Kalou, ena lomalagi sara e cake, mo yacova. Na sega ni rawa ni yacova kevaka eda lako tu ga vakalevulevu. Na vanua sa logaloga vinaka tiko kina oqori, lako tani mai kina. Lako tani mai me laurai dua na veisau. Wasea tiko vei ira na soqosoqo ni Turaga na mataka nikua, tu cake tu oqo e dua e dau damudamu tu ga na matana na veisiga. Sa vaka tu na dau kana drugs na levu ni noqu gunu yaqona. Tu cake tu oqo e dua e dau caqeta wavoki na pepa ena loma ni tauni oqo. Otioti ni gauna, tolu na siga, tolu na bogi, noqu tu ena loma ni tauni oqo. Sega niu lako tu ga mai, au kerea mai vale noqu lako. E kilai mai vale noqu lako. Ia kena otioti ni gauna e tolu na siga, tolu na bogi. Niu sa lako mai me 1000, ya na gauna ya. 1000 na dola me tiko vei au lako cake, au qai rawa ni lako mai tauni. Niu karamaca tu. Karamaca. Mai wash down kina na yaqona. Kila na ka veivakurabuitaki. Na gauna ga au solia kina noqu bula taluva kece. E lutu vakadua, au sa matalia sara ga na Kidroa vei ira na noqu ilawalawa, niu sa duatani. Baleta na cava? Baleti Jisu. Niu sa rogoca donu na domona. Niu sa qai vakekeli vakavinaka ena nona vosa. Ena tikina e 2, tou sa tu ena ulunivanua cecere, sa qai basika kina ko na ulutaga noda tiko nikua. Tou qai rai ni na tisaipeli sa veisau na irairai ni Turaga. Ena ulunivanua cecere dau yaco kina na veivakamataliataki. Ni o sa lako vakatikitiki ki na ulunivanua cecere, sa na sega ni vakatara tutu ga ni sa na vakamataliataki na nomu bula. Sa na laurai e dua na veisau. Complete change. Mai na dau gunu yaqona sivia, sa vakalailaitaki sobu. Mai na gusu wai ni mata, so. Niu se gunu yaqona tu, dou raica eso sa ra gusu wai ni mata ga ena veisiga. Au sa dau tukuna vei ira, ko cei tale sa baci mate? Ia oqo na kaukauwa sara ga ni gunu yaqona. So sa veivolavolai tu na yagodra. Centenary transfiguration. We need complete change. Ena rawa, ena rawa. Lako vakatikitiki ki na ulunivanua cecere, ko na rawata kina mo vakamataliataki. Sa veisau na irairai kei Jisu. Veisau sara ga. Na matana sa duatani. Sa vaka na matanisiga na matana. Nona isulu sa veisau. Sa vulavula me vaka na rarama. E sa qai sega ni macala e rogo vakacava ya. E sa rarama sivia sara ga. Sa vulavula me vaka na rarama. E dua na iukuuku levu ya, na iukuuku savasava oya. Sa qai yaco ena ulunivanua cecere. Na iukuuku ya e rawa tale ga ni nomu, e rawa ni noqu, e rawa ni noda vakaivavakoso. Kevaka da sa lako vakatikitiki, yaco sara ki na ulunivanua cecere. Tou se wadra tu ga na tisaipeli, sa basika mai ko Mosese. Basika tale ga mai ko Ilaija. Sa dua na reki levu sa tarai Pita. Sa nanuma o Pita, sa i koya sara ga oqo na delana cecere ni ka au vakasaqara, au sa raici iratou tolutolu. Ena malaude ni yalona, sa sega ni tarovi koya ni Turaga yalototolo. Turaga, sa rui talei, sa rui totoka, e maleka na nodatou tiko eke. Kedatou me datou sa tiko ga eke. Ke o ni vinakata, me keitou tara e tolu na vale vakacevaceva. E dua me nomuni, dua me nei Mosese, dua me nei Ilaija. Sa guilecavi koya mada ga o koya. Ena malaude, ena rairai ni ka e raica, sa yali mada ga o koya. Sa sega ni okati o koya me dua na ka, sa sega na nona vale. Da qarauna me da kakua ni tao ga ena ka eda raica. Centenary, kakua ni tao tu ga na ka o raica. Sa sega ni lako ena raica, da lako tiko ena vakabauta. Deep faith in God. Sa kakua na lako ena raica. Levu na ka eda cakava, da lako tu ga ena raica. Sa talei vei Pita. Sega ni sauma na Turaga. Sega ni sauma na Turaga na yatuvosa talei sa tukuna o Pita. Sa sauma sara ga mai o lomalagi. Tou sa mai duri tu Mosese. Mosese na bete, na lawa. Ilaija na parofita, na gauna vaparofita. Rau sa yaco mai, dua na handing over sa mai caka tu ena dela ni ulunivanua oqo. Rau sa vosa ruarua vua na Turaga. Mai cava tu i kea o rau ruarua oqo. Ko koya ga na vu ni bula ga sa duri tiko ya. Koya na lawa, o koya na parofita na bete. Koya sa duri tu ya e matadratou. Sa nanuma o Pita me rau sa lesu tale mai o rau na lala oqo. Me lesu tale mai na lawa, me lesu tale mai na gauna vaparofita. Sa sauma mai o lomalagi. Qori na noqu gone toko. My beloved son. Au sa dau vinakati koya vakalevu. Listen to him. Kakua ni vakarorogo tale vua tale e dua. Listen to him. Ya na gauna ya sa siro mai o Jisu, sa mai tarai iratou. Tou sa tu cake, ratou rai, rau sa yali na lewe rua. Sa duri tu ga o koya Koya e via vakatakila tiko mai vei keda o Maciu, sa tukuni mai lomalagi, oqori na noqu gone toko. That is my beloved son. Kau dau taleitaka vakalevu, dou rogoci koya. Centenary, kevaka eda vinakata me matalia na noda bula, da vakarogoca vakavinaka na vosa ni Turaga. Vakarogoca vakavinaka na nona vosa. Na Karisito ga e lomada, sa na qai kauta yani kina na veika ca kece ga, na veika makawa. Ena taluva na isulu makawa, o na vaisulu ena isulu vou. Na ivalavala makawa ni bula sa na yali, ni sa tiko o Karisito e lomada. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa dusimaki vei iratou na tisaipeli, ko koya ga oqori, dou rogoci koya. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, new creation. Ka vou sara ga. Balebale ke so na ka makawa eda se dreketa tiko, keda na ivavakoso, iko se bera ni buli vou. Se bera tiko ni ko buli vou. Buli vou, lako tani na ka makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Sa na matalia mai na nomu bula. Sa o na vakamataliataki na ka o dau cakava e liu, ko sa sega ni qai cakava. Sa veisau na bula. Same 115, Same 15. Sa na tekivu na lako vakadodonu, a sa lako vakadodonu. Kitaka na ivalavala dodonu. Sa sega na lasulasu. Keda se lasu tiko, iko gadreva tiko mo vakamataliataki. Sa vosa dina tiko mai na vu ni yalona, ya na tamata sa vakamataliataki na nona bula. Sa sega ni kakase na yamena. Kua tale da qai kakase. Centenary, cegu na kakase. Cegu. Au sa tukuna rawa oqo, au sa vakavinavinaka niu sa kaya. Sa na matalia na noda bula, sa da na rere ni da kaseta e dua tale na wekada. Sa sega ni kakase na yamena. Sega ni caka ca vua na kai nona. Ni sa matalia na nomu bula, o sa na laveti koya e tiko e yasamu, me cecere cake o koya mai vei iko. Sa sega ni cavuta na irogorogo sa vakacacataki kina na wekana. Sa oti na kakase, sa oti na lasulasu, sa oti na dauyalewa, na dautagane, sa oti na laba. Sa na oti kece ni sa qai vakamataliataki na noda bula, ni sa bula e lomamu. Koya e tukuni vei iratou na tisaipeli, oqori ga, oqori ga na gone, dou rogoci koya. Ka sa tukuna o Jisu meda vakayacora, meda na vakayacora. Sa na Vakaibalebale 1:33. Ia ko koya sa vakarorogo vei au ena tiko vinaka, ena vakacegu, sega ni rerevaka e dua na ka ca. Sa veisau na bula, kemuni na veiwekani. Sa matalia, sa matalia na nomu bula. Ni sa vakamataliataki, iko sa na yaco mo masima. Me vaka kaya na Maciu na kena wase 5, kemudou ga na masima kei vuravura. E o keda sa mai vakamataliataki na noda bula ni sa tiko e lomada na Karisito. Na vanua kece o tiko kina, me sa na logaloga vinaka na ka e yaco tiko kina. Kevaka e yaco tiko kina e vavala, iko sega ni masima. Sa yali na tuituina mai na masima, ko sa na qai sega ni masima. Kaya na iVola Tabu, mo viritaki ga yani ki tautuba, kolotaki yani tautuba, ra butuka na tamata, dau vasegurugurubati kina. Sa mataliataki na bula, kemudou na rarama kei vuravura. You are the light. Na vanua kece o tu kina, vanua ni nomu cakacaka, me sa na rarama tiko iko. Ke tiko kina na buto, ena dro na buto ni sa tu kina na rarama. Noda itavi ya, da saga meda valuta na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. O iko ga mo rarama yani. O iko ga mo masima yani. Me ra raica o ira ya, ko sa yali vei ira na masima, ko sa butobuto tiko na nona bula, era raici iko ga, ra sa vakarokorokotaka na Kalou. Sega vakadua ni ra tara na hard drugs. Sa moici na lomadra kei na yalodra ni ra raici iko ni ko sa rarama, ko sa masima tale ga. Ena wase e 5 tiko ga, kaya vaqo na Turaga, tini kina na vakasama oqo, me caudre vaka kina na nomudou rarama ena matadra na tamata. Ena rawa ga ya kevaka e sa vakamataliataki na noda bula. Ni da sa ciqomi Jisu, da lako vakatikitiki, vakalevutaki na gauna ni wili Vola Tabu, na masumasu, na lolo, na vakanananu vakayalo kei na bula ena vosa ni Kalou. Sa na qai caudre na noda bula. Me caudre vaka kina nomudou rarama ena matadra na tamata. Cava me ra raica? Nomudou ivalavala vinaka. Era qai vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Me matalia mai na nomu bula ena vuku i Jisu. You need a complete change. Mo ciqomi Jisu tale ki na nomu bula, vakatitobutaka nomu vakabauti koya, me rawa ni laurai vei iko na veisau dina. Ena yaca ni Kalou Tamada, na Luvena, kei na Yalo Tabu. Kemuni na Kalou, vinaka saka vakalevu na nomuni vosa. Wasei ga vakarawarawa vei keimami, tu kina na cakacaka levu me bolea na neimami bula. Ia keimami sa masuta na kaukauwa ni Yalomuni me curuma na neimami bula, me vakaukauwataki keimami, me keimami yacova na delana cecere na Kalou, me rawa ni vakamataliataki na neimami bula, ni sa bula e loma i keimami na Karisito. Ni qai vakarokorokotaki na nomuni vosa. Vakavinavinaka, kerekere, cabo na masu oqo ena yaca ga i Jisu na Karisito, neimami Turaga, na neimami iVakabula.